Oh, dapek. Apo tu dapek? Mancaliak pulo kondisi pemuda kini, dapek. Ndak lo kondisi yo sabuik dapek, baa namo tu. Dek lah zaman lah makin apo dapek, makin canggih. Jadi, ado namo deko, ado namo deko, ado namo deko, tabayang tu. Macam ragam, yo. Bamacam ragam. Iyo, iyo, iyo. Cuman, awak ko masih batanyo-tanyo, awak dapek. Apo tu dapek? Baa bana fungsi pemuda ko di Minangkabau? Ado awak pernah mandanga pemuda ko paga di nagari. Iyo, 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 iyo. Jadi, cubo taranganlah saketek banyak, dapek. Nah, itu tantang nan mudo-mudo, wah, awak. Umua masih kecil, baru lo istilah awak anak mudo lo, satahun jaguang, baru satampuak pinang. Ha, iyo. Ha, istilah e kalau di awak pemuda kini, awak dek tumbuah di zaman peradaban, artinyo zaman modern, dan lah canggih lah sagalo sasuatu yo, beda dengan dahulu. Zaman dahulu kan, urang-urang dahulu ko ndak ado nan tahu di HP lah tu ah. Ha, iyo, iyo, iyo. Ndak ado nan tahu Honda, urang jalan kaki ka ma pai. Iyo, iyo, iyo. Nan ado dulu kareta tu lah, urang kayo nan adonyo lah. Kudo bendi. Kudo bendi. Ha, nan kini ko lah sado canggih. Ado HP lah ado, komputer lah ado, TV di rumah ado. Ha, jadi peradaban modern ko mudah masuaknyo, apolagi ka kalangan-kalangan generasi mudo, istilah kini kan generasi milenial. Iyo, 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 iyo. Artinyo ka generasi milenial kini ko urang nan tumbuah atau iduiknyo di zaman peradaban modern. Iyo, iyo. Artinyo katiko pemuda ko muncul, terutama generasi 2000, 1995 ka ateh lah, cubo sampai 2000 tahun, sampai kini, istilahnyo urang-urang yang lahir di tahun abad-abad 20 ko memang urang-urang yang generasi yang lahir di zaman peradaban, yang segala sesuatu ko lah modern. Iyo, iyo. Nah, babaliak ka pertanyaan inti dari dapek tadi. Iyo. Apo bana fungsi pemuda di Minangkabau? Iyo. Apo kecek dapek tadi, istilahnyo ado istilah di Minangkabau tu, istilah bahasa Islam, pemuda paga nagori. Artinyo pemuda ko lah jadi ujuang tombak, yang manjadi harapan ka manjago kampuang halaman di nagori masing-masing. Artinyo tanpa anak mudo ko nagari ndak bisa maju. Iyo, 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 iyo. Ha, nan kini ko, nan fungsi sabana dari anak mudo atau pemuda di nagori ko memang yang partamo tu tantu ado mamak nan dituokan. Nyo awak sabagai generasi mudo, kamanakan tibo di Minangkabau. Iyo. Ha, nan partamo tantu kito sabagai nan alun punyo ilmu lah istilahnyo tentang, apolagi tentang adaik-adaik Minangkabau ko, tantu awak sabagai generasi mudo, kamanakan di mamak, rajin-rajin batanyo ka mamak. Iyo, iyo, ndak lo mamak lo tunggu. Ha, jan nanti mamak, jan nanti mamak maaja dulu. Iyo. Ha, awak nan manjapuik, istilahnyo kalau ilmu ko dijapuik. Dijapuik. Ha, jan manunggu, kalau manunggu beko bilo ka datang, bilo awak ka pandai. Lah bajangguik, lah basunguik, lah, nan ilmu ndak datang-datang. Nak dijapuik, nak dicari, ya, dapek lah. Istilah e, katiko awak manjapuik ilmu ko tantu adolah adab-adab. Iyo. Ha, contohnyo awak manjapuik ilmu ka mamak. Contohnyo mamak sabagai urang nan awak tuo kan, nan dahuluan salangkah, tinggaan sarantiang tibo di nagori, nan lah punyo pangatahuan lah baa keadaan kampuang, baa keadaan nagori sabana. Artinyo katiko awak lah punyo pertanyaan-pertanyaan model itu ka mamak, mamak tu beko sanang lah atinyo, artinyo ilmu apo pun yang ado dek beko diagiahnyo ka kamanakan. Iyo, iyo. Ha, itu nan partamo tadi, sabagai generasi mudo Minangkabau, tantunyo kito harus rajin-rajin batanyo ka nan labiah tuo. Ha, nan kaduo, awak sabagai generasi mudo ko, apolagi nan tumbuah di peradaban modern ko, indak baa awak maikuti. Artinyo awak ndak ketinggalan zaman. Iyo. Ha, ndak buliah awak kuno kecek urang lah. Oh, ndak. Dapek, nah. Ha, tu. Urang bisa iko, harus bisa iko. Iyo. Ha, tu cuman kan pandai-pandai awak mamilah mamiliah. Ma nan patuik awak jadian contoh, ma nan indak, artinyo nan buruak ko awak tingga, nan elok awak ambiak. Ha, tu. Sasuai lo, alua jo patuik, ha, tu. Iyo, iyo. Alua jo patik tadi nan paralu bana. Nyo katiko itulah bajalan di Minangkabau, pemuda ko akan dengan sendirinyo bisa membangun peradaban di nagorinyo. Iyo. Nah, nyo katiko lah ado dari pemuda yang keinginan untuk batanyo ka mamaknyo sebagai nan labiah tuo, dan pemuda pun inyo ndak ketinggalan zaman dengan peradaban modern kini ko. Artinya situlah konflik ketika awak punyo ilmu tentang peradaban di Minangkabau ko, ketika awak batanyo ka mamak, sementara awak pun punyo ilmu tentang teknologi modern ko, kalau kito gabuangkan, sudah nagari. Iyo, iyo, iyo. Ah, itulah kalau kito awak caliak kini yang kurang di generasi muda itu, sifat ingin batanyo. Itu yang pertamo. Yang kaduo tadi itu, generasi muda awak ko terlalu mengikuti arus globalisasi. Iyo, iyo. Sehingga lupo dengan peradaban Minang nasional. Awak ni pakaian model urang-urang sini, istilahnya gaya milenial sini. Cuman kan sikap, sifat awak sebagai generasi muda Minangkabau, pemuda Pagar Nagori lah istilahnya. Iyo. Tentu harus punyo peradaban Minangkabau nan lah diwariskan dek nan tuo-tuo dahulu. Iyo. Ajaran tibonyo. Nah, itulah. Katiko kito ado zaman kini ko, tantu awak nan mudo-mudo ko, yo gigih lah untuak batanyo ka mamak-mamak yo. Kan kalau untuak, istilahnyo untuak apo, bak kecek pertanyaan Dapek tadi, itulah kiro-kiro jawaban yang bisa awak jaleh kini. Masalahnyo itu kok lai nan paralu kito tambahi, awak tanyo baliak ka nan labiah tuo. Ah, tu ah. Tapi kalau ibarat pepatah, Dapek, malu batanyo, sakik di jalan. Iyo. Iyo. Jadi, kalau awak malu-malu batanyo, apolagi beko istilahnyo gengsi tu, zaman kini. Wah, cayie awak. Cayie awak. Boleh barangkek, barangkek tu, ya. Nah, yang apolagi beko awak nan ka manjadi panarih mamak tu, istilahnyo, nan barangkek, nan ndak tahu beko adaik nan basandi, syarak-syarak basandi kito. Oh, wah, karam kampuang dia. Karam, karam, karam. Nah, jadi, yo, betul lah pertanyaan ambo untuak yang hari nan kini ko, Iyo, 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 iyo. Yang jaleh samo-samo awak gali yo baliak. Yang jaleh kaji lamo ko lah tangguang jawab kito, kito nak untuak manggalinyo baliak. Untuang-untuang lah iyo bapaguno untuak badan. Samo-samo pagunoan.